нохчи а йолуш, бусулба а йолуш, зуда керист маре яхча, масалан, цул тӀаьхьа кхин а бусулба лоруш юй боху. Я церковь чохь, я гражданский брак цо йича башхалла юй цигахь боху, цу хьукманахь. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Динах юхуш яц, зина деш санна ю-кх иза. Зина деш санна ю иза, Дала хьарам дина, цо хьанал дахьама, керист хир ю иза. Керист сагиг маре яха хьанал ду цо алахь, керист хир ю иза. Вуьшта иза зина ду-кх иза. Масалан, иза цӀе гражданский ерг важа ши зина ду-кх иза. Даккхийчарах ду, ирча долчарах ду, валлаху аӀлам. ШолгӀа цунах дӀакъаставала меги цунна гергара стаг. Ша хьох дан цӀанвелла хьуна, кхин цкъа кепара зӀе латто яц аьлла. Дера мега-кх, иштта йолуш йолу боьха сагах дӀакъаставала веза, и сацо еза иза. Иза хӀуъа дина сацо езаш ю-кх иза. Тахана иштта долу хӀума нохчашна юкъахь. Тахана нахаца лелча, нахаца леларан дуьйцур дац вай тахана цхьанхьа чу ховш, цхьанхьа машина чу хайча, иза вплоть до, иза къайла а йоккхуш, ейуш, хӀуманаш леладо нохчаша, масалан. А кхузахь яра керстиг маре яхча, я цхьанхьа гражданский брак йина Ӏаш хилча, цунна хӀун дан деза, масалан, зудчун. Иза кхин ирча хӀума дуй. Валлаху аӀлам.